Ati shani bwekeshenipo. Ati ninshi tulefwaya? Ati ifwe ifwe tulefwaya Mhm. kuno ku Luapula Mhm. ku Mansa Mhm. tulefwaya ukuchinja. Mhm. Kubikapo nani? Ukuchinja ukubikapo umuntu ukwete amano no luse lwa ku church. Ni nani uyu? Uyu muntu tuleumfwa balelanda bonse abantu kuno balepunda ati ni Hakainde. Mhm. Nashita nga nayo mu market ndeshitisha balekana ukulanshita kwati ni uli GPF. Mm. Ici GPF tabalecifwaya. Mhm. Amakada kuno ni kuno ku UB kuno. Amakada nayekala fye lepunda ati kuchilila fye ulupiya ne fima ifima working suit chiletele ifi kwati fi fitulonye. Mm. Nati ichilu fye icho chine ati ichinangwa ati nabo bonse bali abantu nababakana. Mm. Nomba nebo nga ndeshitisha balepunda fye ati tekwesha ukuvotera PF. Mm. Kuliko umuntu otulefwaya ati Hakainde Hichilema. Mhm. Ati uli ekateka wa chalo. Mhm. Kanshi nomba na ine wine pano ninchinja amano. Okay. Nati awo ni Hakainde. Okay. Kai bonse balefwaya Hakainde. Nomba pali bakambwili mulelanda shani? Bakambwili ubwafya bwabo amano tabakwata. Mhm. Bakambwili abakwata amano baishile fye bwino. Mm. Muntu apa afo party ili akwa idifina wakwe. Mm. Akwata na member of parliament bamukaka kufika mulandu akanono. Mm. Icho chapondoka cha ku PF ati bakanjipaya. Mm. Nomba Hakainde bamukaka emyaka inga waile kuna kuma kumukobeko prison kumuchusha Mm. na mumaselu monse aleikala but nakuda kwine talefunya ukuboko aleimya fye ni filya fine. Mm. Nomba ifo tushibeko bati kambwili nawo bachabe chabe. Mm. Nga alikalaba kai kuno kulwapula mwaliseka ati yowa kwesu shani shani muletipo shani. Alikalaba eukaba opposition wakwa Hakainde. Okay. Mm. Eukaba opposition wakwa Hakainde.